asyhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah nas'aluka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar asyhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah nas'aluka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar asyhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah nas'aluka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Para jamaah rahimakumullah, pada kesempatan malam hari ini tarawih khatmul Quran kita memasuki malam ke 26. Kita membaca, kita perdengarkan beberapa surat di juz 26 akhir masuk ke juz 27 sampai pada rakaat terakhir tadi masuk di awal juz 28 Quran surat Al-Mujadalah. Beberapa surat yang kita baca, kita perdengarkan secara garis besar menerangkan tentang kondisi orang-orang nanti di akhirat, baik itu penduduk surga maupun penduduk neraka. Salah satunya di Quran surat Ad-Dariyat, di awal Quran surat Ad-Dariyat, Allah Subhanahu wa taala berfirman menjelaskan bahwasanya orang-orang yang dimasukkan ke dalam nerakanya, Allah menyebutkan alladzina hum fi ghumratin sahun. Termasuk orang-orang yang akan dimasukkan dalam neraka adalah yaitu orang-orang yang terbenam dalam kebodohan dan kelalaian, membiarkan dirinya dengan ketidaktahuan, membiarkan dirinya dari jauh atau lalai terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dan sangat memprihatinkan ketika kita mengetahui hal tersebut berada pada orang-orang yang ada di sekitar kita. Saudara kita, kawan-kawan akrab kita mungkin, atau tetangga kita, membiarkan dirinya, atau bahkan mungkin kita sendiri membiarkan diri kita dalam ketidaktahuan. Padahal sering kami sampaikan segala amal perbuatan, khususnya amal perbuatan yang sifatnya wajib, kita harus tahu ilmunya. Ya, dalam bahasa kitab fikih Imam Ibnu Ruslan dengan Zubat di Muqaddimah itu menyampaikan wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tubalu. Segala amal perbuatan, apakah itu bentuknya ibadah, taat, atau kebaikan, semua itu harus didasari dengan ilmu. Setiap orang yang berbuat tanpa ilmu, maka a'maluhu mardudah, amal perbuatannya tertolak, la tubalu, tidak diterima. Ya, karena itu monggo di sisa waktu usia kita masing-masing kita berupaya untuk belajar, berupaya untuk memahami apa yang kita kerjakan, apa yang wajib bagi kita, nampun niku urusan sholat, nopo poso, nopo minjing badhe zakat, atau mungkin ketika Allah Subhanahu wa taala mengizinkan kita semuanya, memperkenankan kita semuanya untuk saged berangkat haji, berangkat umroh, kita semuanya diberi semangat untuk belajar manasik haji, ya, manasik umroh, sebagai upaya agar amal ibadah kita ini sah
Nah, kalau sah, peluang diterimanya besar. Karena kalau tidak sah atau mungkin bisa jadi sah tapi tidak tahu ilmunya, maka peluang diterimanya kecil sekalipun sah. Karena itu tadi dia mengerjakan tanpa memahami, tanpa ilmu, tanpa memahami apa yang dia kerjakan. Sampai diterangkan kalian Kanjeng Nabi Muhammad SAW, pernah suatu hari setan ini badhe nggodha. Badhe nggodha tiyang sholat di masjid. Di zamannya Kanjeng Nabi. Ya. Di masjidnya Kanjeng Nabi, orang sholat. Terus Rasulullah bertemu kali setan, kali iblis ini, kali setan. Rasulullah tahu kalau itu setan. Terus ngerti lapo kon ndek ngarep kene. Kula badhe nggodha tiyang sing lebet niku Kanjeng Nabi. Yang sholat sing jero. Lha apa kandang mlebu? Kula sungkan ono wong turu di emperan. Ada orang yang tidur di emperan masjid. Saya mau nggoda orang yang di dalam masjid itu, orang sholat. Nabi heran lho, kok iso? Sing wong sholat kate kon bodho tapi kamu wedi sungkan ambil wong sing turu. Ya. Kata setan tadi, soalnya yang tidur ini orang alim, orang ngerti ilmu, orang tahu ilmunya sholat, tahu ilmunya yang lain-lain. Sedangkan orang yang sholat itu tidak ngerti apa-apa itu. Yang tiru-tiru tok, deklak-dekluk tiru-tiru tok. Makanya bisa digoda. Tapi saya sungkan dengan, saya takut, saya khawatir mau masuk ngelewati orang alim ini. Apa kok wedi? Soali ambane tok iso ngobong aku. Niki setan lho, Pak. Setan itu kok geni lho. Tapi dia masih takut terbakar dengan nafasnya orang alim. Ya. Dari situ maka Rasulullah menyebutkan keutamaan orang alim dibanding orang ndak alim. Alim itu maknanya ngerti. Sampun bayangaken terlalu tinggi, oh alim itu kudu ustad, kudu mubalek, mboten. Alim itu maknanya ngerti. Tidak alim artinya tidak ngerti. Jahil itu artinya tidak ngerti. Ya. Tidak harus dimaknai bodoh, mboten bodoh. Karena tidak ngerti. Kata-kata jahula itu dalam bahasa Arab maknanya tidak ngerti. Bukan orang yang bukan orang yang tolol. Ya. Kalau orang tolol diajari gak paham-paham, ya. IQ-nya lemah, itu bukan jahul. Jahul itu orang yang tidak ngerti dan dia bisa menjadi orang yang ngerti atau bisa diusahakan untuk ngerti. Ini jahil. Ya, kalau alim itu orang yang ngerti. Ya, kita jangan terlalu menganggap alim kudu ustad mondok suwe ngajine wake mboten. Dia ngerti bab wudu ngoten tok jangan alim namanya. Alim di bab wudu. Dia ngerti bab sholat, sholat itu rukune ono 17 utawa ono 13 dengan memasukkan tumak ninah pada 4 bagian lain. Ya, pada 4 bagian lain dimasukkan rukunnya ruku, iktidal, sujud, duduk di antara 2 sujud. Di dalamnya masing-masing ada tumak ninahnya, dijadikan satu rukun, ya jadinya 13 rukunnya sholat. Kalau dipisah-pisah tumak nina itu rukun tersendiri, ya jadinya 17 rukunnya sholat. Jenengan semerap wis pokok poso iku rukune mek luru, siji niat, nomor luru ngempet nopo? Ngempet saking 8 perkara yang membatalkan. Sudah jenengan pun alim ten bab poso, zakat nggih ngoten dan seterusnya. Karena itu monggo di sisa waktu usia kita masing-masing, silakan kita banyak menambah wawasan. Sing seneng ngaji. Karena tiang boten ngaji niku keliru. Bukan bahasa saya, Buya dulu sering menyampaikan ngantang Mas Imam Cak Tagim. Buya sering menyampaikan Mas ya. Ucapannya Romo Yai Said, gurunya Buya Ketapang. Ya, Romo Yai Said ini seorang kiai besar teng Ketapang Panjen mriku. Ya. Beliau mungkin tidak banyak buku-buku sejarah mencatat nama beliau dalam sejarah perjuangan Indonesia. Mboten wonten kaya-kaya mboten wonten buku-buku sejarah PPKN apa pelajaran sejarah apa ya? PSBB apa sejarah perjuangan bangsa. SKI lah sejarah budaya Islam mboten sing nasional napa? Di PSBB niku nggih lek singan nggih. Ini nama Kiai Said kaya mboten wonten tulisane.
Sing wonten paling Haji Agus Salim. Ya, napa sih peristiwanya? Peristiwa konferensi meja buntar PBB-an itu. Nggih. Waktu itu termasuk orang yang diajak sama Bung Karno niku Yai Said. Tapi mboten wonten kan padahal buku-buku mboten wonten namanya. Lha napa kok ngejak Yai Said? Karena selain Haji Agus Salim yang ahli diplomasi ya, Romo Yai Said diajak karena beliau ahli bahasa. Kapan kita punya Masya Allah ya, kita punya tokoh besar di Malang itu Kang Tarani. Romo Yai Said itu beliau ahli menguasai 8 bahasa asing. Makanya dijak damel penerjemah. Bung Karno semerap bahasa asing. Cuma cara lanyah-lanyah Romo Yai Said. Yang saya bayangkan, Romo Yai Said itu dikenal Bung Karno lah. Enggak cuma dikenal tapi diakui sampai diajak ikut pertemuan PBB nih Bang. Lah Romo Yai Said gurune Buya niki sering menyampaikan kepada santri-santrinya, kepada jamaahnya, sopo wae gak peduli anake ustad, anake kiai ya, lek gak gelem ngaji, keliru. Keliru nih ping telu maksudnya menguatkan kalau nemen keliru nih. Ya. Kalau saya boleh menambahkan ucapan Romo Yai Said, nggih Yai, mboten usah anake ustad, anake kiai, anake nabi ya. Lek gak gelem ngaji, keliru nemen. Lho kok iso? Lah anake Nabi Nuh nih mboten perlu ngaji. Kan keliru. Akhirnya ya tenggelam dengan banjir bandang. Anake nabi lho padahal. Ya. Apalagi ya duduk anake nabi, duduk anake ustad, duduk ya tambah nemen keliru nih. Nggih. Makane niku monggo kesempatan kita yang masih ada kita niki terus napa sik dikai ambekan mripat tasik saged ningali kuping tasik saged ngrungokno kaki kita masih bisa kita ayunkan ya ke majelis taklim. Kalau kita tidak bisa hadir, tidak bisa nopo melangkahkan kaki kita ke tempat-tempat pengajian, saniki pun kuwatah ngrungokaken radio saged Madinah FM full Malang niku. Nggih. Monggo lek Malang radio nggih si Madinah jam sampun lintune. Sampun lintune mangke lek kan bahaya mangke lek mboten. Syukur-syukur anu iso nggih sing ngoten lah. Pokoke intine Madinah FM mawon sing aman sing niku sing aman. Yang lain ningali internet, ningali HP, ningali YouTube anu. Wis nganti ngali siarane santri net nopo santri TV iki apa. Ayo bilang. Jangan lupa like, share, and subscribe. Sapa iku gak macane. Nopo Nurul Ulum TV wonten satok ya sing apa yang di pondok juga ada 2 channel, kita punya 2 channel. Ya. Atau yang lain-lain. Ya, dengan sing aku tak ngaji Gus Baha, aku tak ngaji sinten Buya Yahya, aku tak ngaji sing jelas-jelas mawon. Sing mboten jelas nggih wis timbang ini tambah bingung wis mboten usah sampun coba-coba. Nilai coba-coba terus cuma untuk perbandingan. Tapi lek keterusan tambah bingung jenengan. Wis sing jelas-jelas saya wis yang mungkin ada rekomendasi. Jenengan pengin ningali nopo kan nanglet fasalu ahlan dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanya kepada yang ngerti kalau kamu enggak ngerti. Termasuk menanyakan iki channel iki gak popo lah. Singkatnya tak sub itu gak popo iki, gak popo. Sinten sih niki jeneng ustadz iki. Oh, kalau kita tahu, oh ya beliau lulusan ini, beliau sanatnya gurunya dari sini, belajarnya kayak gini. Arahkan, ya, buatan syukur-syukur. Ya, ini dalam rangka upaya, napa? Kita menambah wawasan, menambah ilmu ngaji nih kok kersane buatan keliru. Nah, ini buatan ngoten. Orang-orang yang membiarkan dirinya dalam kebodohan, senengane ngaku kula niki awam, pirang tahun sama ngaku awam niku. Kamu munggah kelas ya. Keben koyo-koyo kula niki nggih maklum lek kula mboten semerap, kula mboten sekolah. Lha sampean ben gak sekolah TK, kula asli kate diajak di daftar TK, gak gelem aku. Wis umure SD, mlebu SD emomo. Umure wis tingkate wis umur 13 tahun, 14 tahun. Iki wae kanca-kancamu wis SMP kabeh. Ayo tak darno SMP. Lah kula mboten TK, mboten SD. Oh gak apa-apa, kelas sekolahe kancaku plek iki. Ya. Pokok kamu gelem syukur gelem mlebu ngono wis. Enggak. Gelem wis diulang pokoknya kamu kelas 1 SMP. Pak, kita biarkan diri kita seperti itu terus sampai kanca wis kuliah, kanca wis dadi dokter, wis profesor sampai di ayo pokok sampean gelem ngicak kampus ae.
Sampeyan tak kei titel S1 sampe ditawari ngoten. Iki kanca plek iki rektor iki aku mau aku babas dadi wong gak ero ae aku. Ya. Selama ini kita sering seperti itu. Kita awam cukup awam. Loh. Jangan disangka awam niku terus aman-aman mawon. Niki lho dasare salah satunya. Ya. Termasuk orang-orang yang akan ditempatkan neraka kata Allah, alladzina hum fi ghamratin sahun. Mereka membiarkan diri mereka dalam ketidaktahuan, ya, dan kelalaian. Ya, bukan turun iling dan Gusti Allah. Termasuk dalam hal ini mereka nanti akan ditanya, mereka bertanya, ya, ayyana yaumuddin, kapan sih kiamat itu? Ya. Pertanyaan ini pertanyaan ngoten. Dijawab kali Gusti Allah bahwasanya yaumahum 'alan nari yuftanun. Kiamat itu adalah hari ketika kon sing takok iku engko disiksa ning neraka, ya iku kiamat. Ya, dikenakan kali Gusti Allah, awakmu gak gelem ngaji, gak gelem ibadah, gak digenahno, malah takok kiamat kapan sih? Ya kali Gusti Allah tegesi kiamat iku dina ketika awakmu disiksa iku kiamat. Lalu kata Allah dikatakan kepada mereka, "Zuku, rasakan fitnatakum, adabmu itu, rasakan siksa untukmu itu. Hadzal ladzi kuntum bihi tasta'jilun." Inilah siksa yang dulu kamu minta disegerakan, minta ndang-ndang. Ini takut kiamat barang lo ngaji yo dhisik, ngamal dhisik, mumpung yo kesempatan. Kok kesusu takut kiamat dhisik sampean. Wis siap apa gurung kok ketemu njaluk kiamat. Nah, ini gambaran orang-orang yang akan dimasukkan ke neraka. Sebaliknya, ini kersane mboten. Ini ono ceritane sing Pak. Zamane iku supe Habib sinten kok. Cerita masalah surga. Saking Quran ngoten cerita nikmati surga ngene, mengalir ngene wis. Wonten tiyang terwingking asli, yang Baduy, yang desa. Ceritane surga koyo enak ngoten. Maju. Semangat maju lho, nggone merem-merem maju. Lah sing Habib kula supe Habib sinten tentara. Perangan kali merem ngeten iki. Kali bayangno kan. Saking bayangan ten ayat-ayat Quran menceritakan semaksimal mungkin agar sekiranya pendengar itu paham terus bisa ikut merasakan koyok royal ain itu melihat surga secara nyata. Lalu sampai ngerangan kali merem barang melek datang yang sing jamat temu iku ngobrol teng ngarepe bisa yang semangat ya. Surga niku muhaju terus kan. Bisa di ngarepe melek lho wis di ngarepe arek. Langsung lha apa? Surga web. Saking semangatnya nopo dengan gambaran surga. Mundur, mboten web surga web. Segede malih kok kate mlebu ngono. Lah lek neraka iku lah. Neraka terangan sing model-model mundur kok dhewe. Nah ini mboten kesane mboten jenengan mboten terus mundur mangke sira munggah neraka. Kan iki kurnaten gambarane ngoten neraka niku. Selanjutnya ten ayat Ad-Dzariyat ayat 15 Allah menerangkan sedangkan innal muttaqina orang-orang yang bertakwa. Siapa orang yang bertakwa? Yaitu orang-orang yang mematuhi perintah Allah dan Rasulnya, menjauhi larangan-larangan Allah dan Rasulnya. Mereka nanti akan ditempatkan fi jannatin wa uyun. Mereka akan ditempatkan di surga-surga yang terdapat mata air di dalamnya. Akhidina ma atahum rabbuhum. Mereka akan mengambil apa yang sudah dipersiapkan yang diberikan oleh Allah untuk mereka semuanya. Ya. Lah kok saged nerami kados mekaten niku sedaya? Kata Allah, innahum kanu, karena sesungguhnya mereka kanu dulu. Pakai kata kerja lampau ten ayat ini. Innahum sesungguhnya mereka kanu dulu waktu masih di dunia. Qabla dzalika, sebelum dimasukkan ke surga ini, mereka muhsini. Mereka adalah orang-orang yang berbuat baik. Cara pertama kalau ingin dilebetakan termasuk kita dijadikan orang-orang yang bertakwa yang berhak mendapatkan surga yang mengalir mata air di bawahnya. Dan ayat ini kita ngambil pelajaran, mari kita sama berusaha menjadi orang yang berbuat baik. Terus tidak hanya sekedar menjadi orang baik, tapi orang yang berbuat baik dengan cara kita masing-masing, dengan kemampuan kita masing-masing. Nih, sing sadean. Nah, aku contohnya mesti hasil contohnya sing hasil tak soal sing semerap nih. Hasil sadean, hanya sekedar nopo. Mboten
Napa nggih? Mboten rugi. Mboten rugi. Sing apik napa ngersakaken napa? Oh niki oh nggih, monggo pinarariyin. Terus napa pas dibungkusaken wonten dibayar, nggih matur suwun nggih. Mas sedang ngoten tok niki pun sae. Nggih. Daripada apa? Martabak loro lungguh ngono. Ayo gak mesem belas. Mari ngono wis no wis dadi dirisi. Cukupno kresek kok gak ro tanganku iki ngirisi. Wis tuku kok ro kresek. Bukano ndekake mboten alus diuncalno ngeten kira-kira. Ya napa? Kira-kira ya napa kira-kira? Iya wis spray lho kok ngene sing dodol spray gak katene rene Mas. Lah niki mek berapa ngoten tok Mas sekedar nyai. Awak senyum terus dia sing sae lah. Itu termasuk perbuatan baik. Batasannya sampai sama motor bisa motor. Yuk, nabo sangat besar pengaruhnya baik terhadap apa? Terhadap pelanggan. Dia lihat yang sing dodolane guys. Bahasane judes ngoten wis. Spray pisan ae itu kuno kapok aku. Masuk enak, masuk murah cuma loro ati timbange ngono ya. Wis masuk lesan iso mangan tetapi bisa merasakan enak, hati sing berdek wis gak wis spray wis. Ya. Kadang-kadang kan kita wis nggih kalau mboten nyebut jeneng kan berarti mboten ngrasani wonten mawon. Kadang-kadang buka-buka nopo, nonton tiang tawa nopo, nggih kula tanglet. Iki regane wis pas sak ngono. Iya. Gratis ongkir ae iki. Padha malangi. Sampeyan ndi Mas? Ini kacuk gini kacuk kula ning gadak. Anu wis tambah 50.000. Ya wis. Iku wis pas regane sak ngono iku. Lho, sapa sing takok? Nembe kula ngomong. Lho sapa sing ngomong lek regane sak ngono? Lho. Lah itu tulisane sampean endi sing ndudukno ndi? Lah iku sak ngono iku. Wis kok ngarani regane sak ngono iku. Aku iki anu gak enak. Ya apa sih wong kira. Aku iki takok karena aku gak ngerti Mas. Lah sampean mencantumkan harga iku sing jelas apa kok? Lah sampean nulis Rp 500 iku pengertiane ya bayanganku 500.000. Aku kan gak ro lek regane luwih teko iku. Apa maksudnya Rp 500 iku apa? Aku yakin gak mungkin sampean dodole 500 ripis gak mungkin. Mesti 500.000 barang sak ngono iku. Barang yang seharga apa? Harga-harga standar yang mungkin antara 400 ke atas. Sama nulis 500, pemahaman saya ya 500.000. Makanya aku takut wis pasar goni sak ngono gawe nego. Wis opo sing ngomong 500.000? Lah aku gak ro lah sama nulis 500 iku piro karepe sampean. Sama sih kena Mas. Ya opo sih aku. Kok malah aku sing salah ya opo. Mana wis temene mededek Mas untuk murah wis ya wis suwun Mas informasine wis suwun. Mbok Mas yo terus iya Mas gratis ongkir enggak wis spray wis suwun wis mari males aku ya. Yo aja salahno sing wong takok, aja salahno wong tuku. Sampeyan kayak mencantumkan harga. Ya, dengan seperti itu. Jika terus umpamane kalau memang sudah dipaham ya, kata sakniki kan gayane mboten pakai Rp, nggih. K. 50K, 50.000. Nggih lek sampeyan pahami mboten masalah, nggih. Cuma terus umpama terus wah nggak sensasi, Kasus terus ditulisi ngoten. Terang bulan 10 WK. Oh, itu kata WK. Kira Mas WK apa? Iya WK. Kira ini dia terus sampean kok iso ngarani sak ngono ya. Lha iso salah sama nulis ngono kok. Intine kita latihan bagaimana kita berbuat baik. Berbuat baik ini kata tok repot-repot iya Mas matur suwun Mas suwun infone maten selesai. Kita enggak perlu terus sampean anu ngelo-ngelo ndak yes maklum kita maklumi saja sudah ya. Mboten terus kan Gusti dhewe ngrasani mboten kula mboten nyebut jeneng kula mboten sanjang dodol barang nopo daerah pundi kan mboten. Mek cerita tok ngono. Kadang-kadang wonten tiyang sing modal-modal ngoten niku wonten. Artinya monggo kita latihan kalau kita ingin jadikan termasuk golongan orang-orang yang bertakwa yang nanti akan ditempatkan tersurga niku wau. Yang pertama kata Allah, mereka sebelum masukkan surga ketika selama masih di dunia, mereka adalah orang-orang yang berbuat orang-orang yang berbuat baik. Kanu qabadzalika muslimin. Selain itu, kanu qalilan minal laili ma yahja'un.
mereka sedikit sekali di malam hari itu terus tidur. Paham ya? Awan pun pinten-pinten Pak kadonya iki. Pun malam sampai malam 26 loh. Kira-kira dihitung mulai napa? Mau tahu nih bahasanya. Qalilan minal laili niku malam hari. Dibanding yang sebelum Ramadan, kira-kira turunnya akan ketika selama Ramadan ini. Ya. Mulai awal sih kan kita mulai jam 11, mulai sampai jam 1, kadang sampai jam 3 barang nate ngoten. Mari ngono waduh. Iki lek diterus no enak ya. Aku jono rutinan subuh. Maju, maju kadang-kadang sik mundur-mundure barang kan iki. Ini pun diparingi pirsa kali Gusti Allah. Kanu qalilan minal laili ma yahjaun. Di bengi di malam hari mereka sedikit sekali yahjaun itu menempelkan lempengnya. Karena kalau pernah ngenangan kate ngeleset dilut mari hubungan cai sing ngoten lho pangenangan. Cuma kan nah di bahasa nih Allah mereka sedikit napa? Sedikit berbaring, sedikit tidur di waktu malam. Wabil ashari hum yastaghfirun. Dan di akhir malam ketika sahur di waktu-waktu sahur mereka mohon ampun pada Allah istighfar sambil ngenteni bojone masak mateng kali asyhadu alla ilaha illallah astagfirullah wes mateng ya dereng ya nasalukal jannata na'udzubika minan nar ini ngoten ngenteni timbange jenengan sing no taruh sih suan timbange kok gawe wiritan apa mosok sadurunge poso ngono nek poso sing pancet ae lho kok bedane ngono ya sih gak berubah blas yang dene waktu nek poso kan istighfar kan syahadat kok sik tawarak-tarik tawarik bisa kali Israel lho bingung lajeng yo wabil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Dan di dalam harta benda mereka haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Mereka ada hak bagi orang-orang yang meminta-minta. Wal mahrum dan orang yang tidak meminta-minta. As-sa'il niku tiyang sing butuh, yang sing mboten gadah tapi terus nyuwun. Niku sa'il. Kalau mahrum itu orang yang butuh, orang yang tidak punya tapi tidak minta-minta. Di harta yang kita miliki ada hal untuk mereka. Di gampangane lek wonten tiyang nyuwun, kita enggak ada kita paringi. Kalau memang orang tidak nyuwun dan kita tahu kalau dia membutuhkan, ya usahakan kita paringi. Tidak ada salah, tidak harus nunggu diminta salah gak njaluk lho kok salah gak njaluk. Dia menahan diri untuk njaluk. Dan itu lebih baik bahasanya daripada orang yang minta-minta. Mestinya kita sing paham bahasa Al-Qur'annya. Loh, lah sampean gak dikei mripat gawe ndelok. Sampean gak dikei kuping gawe ngrungokno. Sampean gak dikei ati ya. Karena kadang-kadang kita melihat mungkin orang-orang sekitar kita, tetangga kita, ndak usah jauh-jauh mungkin tetangga kita. Wis masuk uripe koyo nopo, tapi mboten purun nyuwun. Mestinya kita sadar, wis. Nah, minimal kalau sama tetangga, ya gampangane termasuk perkara yang sunnah diajarkan oleh Rasulullah untuk memberikan makanan kepada tetangga. Kata Rasulullah, jika kalian membuat satu masakan, fa'akthir marokoha, akeh no duduhe. Mesti duduhe niki gambaran, mboten bali mek duduhe tok. Gampang kan masak kare, masak soto, masak nopo mas itu diakeno duduhe kan jelas sih duduhe kersane sedep kan nggih. Kita tetep wonten daginge wonten. Terus maksudnya ndang dikekno, diparingaken mboten masak iwak asin iki ambune tok, gak dikirimi apa-apa, gak apa nggih. Ini maksudnya Rasulullah, bagikan sebagian apa yang kau miliki yang kau masak di rumah itu kepada tetanggamu. Aksir marokoha itu tujuannya untuk membagikan. Nah ini mereka tidak minta-minta. Ya, itu yang disebut al-mahrum. Nah kita mestinya
mestinya sadar. Jangan diberi iki pirang-pirang dino dimeti ya baru ganten wis kana tangga lho sampun nggih mulai pertama mateng niku wis dikana tangga nggih. Ya alhamdulillah tahdus binikmah. Alhamdulillah tangga kula nggih mek berapa? Sekawan tangga kula. Iki kan iki tangga keluarga. Alhamdulillah. Latihan gede. Masak nopo-nopo akeh ono kan ngersakaken nopo Mas sembarang wis masak apa kula masakaken nopo semene kula masakaken sop kami ya wis rada akeh ono iki mesti ya mikir ngoten ki mateng masak nembe mateng sebelah ke ono ku bejo ke ono mbak is ke ono karena seringnya seperti itu Masya Allah Pak alhamdulillah tajud ini Pak mboten niat cerita kamera nu mboten pengen saged mendhet pelajaran sing sae nggih sing saya bisa dipendhet saged di napa ditiru diterapkan dalam kehidupan masing-masing mboten tebe-tebe paling mboten kanan kiri ya alhamdulillah. Kalau menunjukkan nggih kebetulan mungkin nggih tangga kula namung 3 niki ukuran sekawan kali apa bahasan almarhum. Akhirnya yang sering ya dalam seminggu itu kita bisa terhitung walaupun tidak setiap hari. Kan beliau kula niku mesti di luar puasa nih, mesti masakan niku minim 2 jenis masakan. Karena setiap kita ngasih mesti dijoli. Masak nopo ning? Ini masak sop niki anu. Lho, nggih kula masak urap-urap ning. Dijol. Akhirnya mau di rumah saya, wonten sop kali urap-urap. Mana Mbak Is kano. Lho, terus ngoten lodeh. Dijol lodeh. Telu. Itu bojo. Lho anu tadi papat. Sing asale sop tok tadi papat. Mas bojo akeh kok sop tok. Paringnya sak piring. Niku sering Mbak. Dalam seminggu niku kula saged ngitung bisa 2 sampai 3 kali. Ya, pokok setiap anu mesti wonten balik niku napa? Piringnya boten kosong. Lah apa sih anjir? Diparingi ya napa malih ya wis. Ini nek diparingi. Dan akhirnya dia kaya buatan ini prasmaran, buatan janjian. Ini yang sekawan ini kaya malih bernoma nih setiap anu buatan menu papat nih gue. Padahal ini hari-hari biasa latihan walaupun hanya sekedar masakan-masakan yang remeh-remeh, yang ringan-ringan. Ini loh itu yang disebutkan al-mahrum. Artinya kita ngadai rasa nih gue. Wa fil ardi ayatun lil mukminin wa fi anfusikum ila akhir surat. Ya, dia mugi-mugi kita sedaya termasuk orang-orang yang disebutkan dalam ayat ini. Amin. Termasuk orang-orang yang dimasukkan surganya Allah dan mengalir di bawahnya banyak mata air dan mendapatkan apapun yang sudah disiapkan oleh Allah untuk ahli surga. Dan mugi-mugi Allah SWT selalu memberikan bimbingan kepada kita semuanya. Usaha kita, upaya kita untuk mencari ilmu, kemudian usaha kita untuk mengamalkan ilmu itu juga akan menambah ilmu. Karena kan Nabi nate dawuh, man amila bima ya'lamu allamahullahu ma la ya'lamu. Sapa wonge sing gelem nglakoni apa sing diweruhi, maka Allah akan ngajari apa-apa sing durung diweruhi. Genah lho, Pak. Kita nggak ada pemahaman, pengetahuan sedikit, terus kita punya tekad tak lakoni biar kanthi istiqomah. Mangke sesuai janji Kanjeng Nabi diajari kali Gusti Allah napa-napa sing dereng diweruhi. Sing ngajari Gusti Allah niku. Kenal. Sopo sing ngajari? Sopo gurumu? Gusti Allah. Lho iki apa Gusti ngajari Gusti Allah? Mboten wonten guru sing luwih top malih timbang Gusti Allah niki. Dengan catatan kita mau mengamalkan apa yang kita pahami walaupun itu sedikit. Jadi semoga-moga Gusti Allah selalu memberikan bimbingannya kepada kita semuanya. Semoga kita diberi taufik, hidayah, diberi umur, ilmu, rezeki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadhihi niyah wa la kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nas'aluka ya Allah lana wa li ahbabina abadan walil muslimina ila yaumiddin.
Ya Allah ya Allah ya Allah, ya Latif ya Kafi ya Ghani ya Muni ya Fattah ya Razzaq ya Karim ya Wahhab ya Dattauli ya Mu'ti ya Jawad ya Mannan ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana inna da'awnaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. فإننا لا نستطيع دفع ما نكره ولا نملك تحصيل ما نرجوه إلا بقوتك فلا فقير أفقر منا إليك ولا غني أغنى منك عنا اللهم لا تشمت بنا عدوا ولا تسوء بنا صديقا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا يا أرحم الراحمين واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأولادنا ولإخواننا ولجميع المسلمين يا رب هب لي منك حسن اليقين وعصمة الصدق وقلبا سليم وهمة تعلو وصبر جميل ونور توفيق به أستقيم وحسن تعييد وعونا يدوم فإنك الدائم وجودك عميم أرجوك تعطيني الذي أبتغي بمحض فضلك لا بجهد الدميم سألتك يا ربي صحة القلب والجسد وعافية الأديان والأهل والولد وطول حياة في كمال استقامة وحفظا من الإعجاب والكبر والحسد ورزق حلالا واسعا غير قاصر يكون لنا عونا على منهج الرشد وحسن أداء الحقوق جميعها بفضلك يا الله يا فرد يا صمد بجاه النبي المصطفى أشرف الورى وأفضل من صام وحج ومن سجد عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليما إلى آخر الأبد وصلى الله وسلم في كل حين أبدا على سيدنا محمد وآله وصحبه سائر الأنبياء والمرسلين عدد نعم الله وإفضاله والحمد لله رب العالمين بالقبول بسر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu shawma wadhan adhi fardi syahri ramadhani hadis sanati fardan lillahi ta'ala. Sallu ala nabi Muhammad.